kali gerakin badan. Berhasil juga. Ngapain ya gue enaknya? Oke, enaknya. Mana ya? Nun! Nun! Ayo Nun! Iya, Be. Nun, bikin gua kopi Nun! Bentar. Nun! Iya. Ini, Be. Gitu dong lo. Awas panas. Wah, enak nih kopi Nun. Jelas lah yang buat siapa dulu dong? Anaknya Mas Rosani. Lu bisa aja Nun. Nun, duduk dulu deh. Udah mau ngomong sama lu. Roman-romannya ada yang penting nih. Ada apa, Be? Ini, Nun. Lu lihat ke rumah. Sepi gak ada yang latihan? Emangnya yang pada latihan pada kemana? Lu kan tahu, semua jurus gua diturunin. Gua udah waktunya istirahat. Dan. Kalau begini jadi kepikiran Nun. Kepengen punya momongan dari lu. Alah, Babe, Babe, omongan terus ngomongan mulu. Ya habis bagaimana? Lu lihat dong kesepian begini gak kasihan lu sama gue. Lu udah ada calonnya atau belum lagian? Kalau soal itu mah ya, udah ada, Be. Hah? Udah ada? Oh, Nun. Bayangin lagi. Perkara begini ya lu ngomongin sama gue. Bukan kagak mau jadi fitnah. Halah, Babe, Babe. Udah deh, ntar juga Babe tahu diri. Waalaikumsalam, Bang Hasan. Oh. Jadi ini calon lu, Nun. Iya, Be. Hasan, lu bener suka sama anak gue? Iya deh, ini juga kalau babe nggak setuju. Gue juga setuju, mau gimana juga. Udah jalan rame-rame. Iya deh, insya Allah. Ya udah deh, ayo masuk dulu ya. Bang Hasan. Yang lain pada kemana? Aduh, lama amat sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia. Oke, jalan. Gimana aja lu pada? Selamat. Udah semuanya menurut gue. Iya deh, udah semua. Emangnya ada apa sih, Bi? Romannya penting banget. Iya, jadi begini. Lu semua kan tahu nih gue udah tua. Ya kan? Semua jurus udah gue turunin dulu lu pada. Gak ada lagi yang bisa gue turunin selain satu. Warisan. Warisan. Warisan apa deh? Warisan perguruan yang udah diturunin dari guru-guru gue sebelumnya. Emangnya isinya apa deh? Jadi masalahnya. Sampai sekarang gue juga belum tahu apa isi warisannya. Yang jelas, ini warisan udah banyak Bang Pak Indar ya. Tunggu deh, gue ambil dulu tuh warisan ke dalam. Kira-kira siapa Bang ya yang bakal dapat warisan? Lo jangan pada mikir-mikirin. Lihat aja ntar siapa bakal dapet. Lihat aja kan. Ini dia warisannya. Bukan semua udah pada kayak saudara. Gue minta deh lu semua jaga nih warisan bareng-bareng. Siapapun ntar yang gue kasih, gue mohon buat tambah lu semua buat ngejaga, buat ngebantuin. Insya Allah deh, kita semua bakal saling bantu. Hasan, mari lu. Ah iya, Be. Iya lu. Tapi kan, Be. Udah lu mari. Nih, lu terima di warisan. Tapi, Be, masa ada Bang Jabrik, Be? Ini perintah gue. Lu mau ngelawan? Be deh kalau gitu. Saya terima, Be. Lu jaga nih baik-baik. Pesan gue satu. Jangan pernah lu buka kalau belum waktunya. Dan jangan sampai kejadian yang dulu gue ulang-ulang lagi. Buat lu semua ya. Gue minta lu bantuin si Hasan buat jaga itu warisan. Apapun resikonya. Gue gak mau kejadian yang dulu ulang lagi. Gue paling gak suka sama orang yang iri. Apalagi dengki. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau begitu, gua urusan. Iya, Be. Insya Allah amanah dari Babe ya jalani. Bagus deh. Kalau begitu gue mau istirahat dulu. Berarti lo. San, sini. Mau masuk dulu ya. Iya, Be. Assalamualaikum. San, lu ngapa kayak orang keder begitu? Ini, Bang. Ini bener ya yang lagi mimpi, Bang. Mimpi gimana maksudnya? Iya, rasa-rasanya aing lagi mimpi dapat warisan. Hasan, Hasan. Jadi itu yang bikin lu bolak balik. Iya, Bang. Apa perlu nih lu gua kopi? Ah, abang mau bercanda aja sih, Bang. Aing ini kan murid bontot. Aing enak sama abang semuanya. Sama Bang Hasan nih, apalagi sama Bang Jabrik. Dia kan murid pertama Babe, Bang. Aing cuma takut kalau harus menjaga warisan sendirian. Gini, San. Lu tenang aja. Gue juga udah setuju sama keputusannya Babe. Kalau soal abang-abang yang lain, biar kata tadi gue sempat denger di pada menggerutu. Lu nggak usah khawatir, gue pasti bakal bantu lu buat ngejaga nih warisan. Makasih, Bang, kalau gitu. Alhamdulillah, ayo lega kalau kayak gitu. Habis ini abang mau kemana, Bang? Jangan main kemana-kemana aja. Bentar dulu ada yang mau gue tanyain. Apaan tuh? Lu sama ini gimana? Oh, soal itu. Insya Allah, Bang, kalau itu mah secepatnya. Yang bener lu, kasihan aja lu nanti kelamaan nunggu lu. Iya, tadi juga insya Allah sih itu Babe udah ngerestuin tadi. Babe ngerestuin. Iya. Alhamdulillah kalau gitu. Alhamdulillah, Bang. Ya udah kalau gitu gue mau pulang. Lu mau bareng nggak? Boleh deh, kita bareng aja ke depan. Ya udah ayo. Masanya kemarin sore dapat itu warisan. Kalau begini cara ini, gue merasa kagak dihargain sama si Babe. Bener bang. Masa anak kemarin sore yang dapat warisan? Seharusnya kan abang. Apalagi abang murid tertua. Bagaimana kalau kita rebut aja tuh warisannya, Bang? Kagak segampang itu. Masalah apa lagi, Bang? Masalah siasat. Nih, biar aja yang ngadepin. Bukan siasan. Terus apa? Kalau siasan urusan kecil. Cuma si Babe. Babe pasti nggak bakal tinggal diem. Dia pasti bakal ikut campur soal warisan. Terus gimana, Bang? Barak borok nih jadi nane. Pisau belati di dalam sanggul. Biar kata gue jawabin bakalan mati bakalan tanya. Tapi kapanpun gue bakal mundur. Lo mau ikut gue apa kagak? Mana, Bang? Cari dulu. Ya, gue ikut lu, Bang. Ayo. Ah, Jadi nih gue kawin lagi. Sayang nih. Lah. Siapa lu? Ada apa lu datang kemari? Gue lagi nyari orang jago. Katanya ada di sini. Apa? Jadi jago. Kagak salah denger di kuping gue. Kakek, Emang kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah lu datang kemari. Nih, kau jali si jago pokoknya. Memang di situ bongo, di sini gongo. Gongo itu bisa tempatin. Di situ merasa jago, di sini merasa jago. Kita berantem buat terbukti. Emang rumah joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiangnya. Gue jago bukan sembarang jago. Gue jago kagak ada ini. Hei, coba, ini lu. Beres dia urusan gue. Hei, main jangkrik di atas perahu. Perahunya jalan ke kali semana. Biar gue jangkrik tangan kau. Sampai banyak gue punya permainan. Pasang perahu. Ingat, Bang. Boleh juga lu, Bang. Gimana? Masih berani lu pada lawan gue? Berani gak lu? Nih, Bang. Saya nggak mau kalah. Hah, jelas. Ilmu gue lebih tinggi daripada lu. Jangan berani-beraninya lu lawan gue. Tapi gue lihat dari cara main pukul lu, gue tahu lu murid siapa. Pasti murid si Raisan kan? Kok abang tahu? Hah, gue tahu. Ada apa lu nyari guru di mari? Saya sakit hati, Bang, sama Babe. Sakit hati. Hah, gue tahu maksud dan tujuan lu datang kemari. Pasti soal warisan kan? Gue Jali, abang seperguruan si Raisan. Berarti abang cahaya. Iya. Ah, kaget kan lu? Ayo, jangan langsung. Bikin gue emosi aja lu. Udah, mendingan lu semua ikut gue. Kenapa tadi diam? Lu baru gue kasih sejurus dua jurus lu pada roboh lu. Apa gue keluarin semuanya? Bisa-bisa mati berdiri lu pada. Sini, kami juga mau gue mati. Lu, nih, lu rasain kekuatan gue. Lu masih tahu, gue orang sakti di balik. Ah, ya, ya. Haha, gimana? Sampai lagi, lu. Sini. Ah. Wah. Sampai lagi. Ayo, Bang. Lu. Hah, keluar paling kenceng lu. Giliran gue tonjok roboh lu. Kan emang begitu ceritanya, Jang. Dah, Wah, gimana? Jelas. Gue Jali, orang sakti di kampung Mali. Udah, tinggal lu semua ikut gue. Gak usah banyak nanya, udah ayo. Ayo. Gile bener. Dari tadi gue nungguin si Mat Sani, dia nggak datang-datang juga. Katanya dia mau latihan. Sani, Mas Sani. Hai Nun. Nun. Hai Nun. Aduh, kemari dong cepat. Nun. Hai Nun. Ade apa bang? Lu lama amat sih kalau sama laki lu. Duduk sini. Ya elah, abis bebenah dong nyuci piring di belakang. Udah, itu tinggal aja dulu, temenin abang aja di sini. Abang, kayak nikah baru kemarin baik. Bang, kita tuh udah nikah bertahun-tahun. Nih ya bang, kalau abang mau minta ditemenin, jawab tebak-tebakan ayah dulu lah. Tebak-tebakan? Tebak-tebakan apaan? Dengerin ya bang. Iya, abang dengerin deh. Jikalau abang ke Sunter, tolong beliin Nun ketupat. Jikalau abang orangnya pinter nih, binatang apa yang lompat-lompat bang? Oh gitu. Jikalau Nun yang ketupat, makanya tapi jangan dikobok. Iya. Dengerin nih, abang mau menjawab. Apa? Yang lompat-lompat, binatang kodok, bener kan? Bisa aja. Tapi ada satu lagi nih bang. Apaan lagi? Pak Pung, Pak Mustope, si Dule di rumahnya. Kue putu, kue salam. Di tengah-tengahnya ada gula Jawa bang. Oh gitu. Tebak-tebakannya bermutu juga. Iya bang. Ntar abang tebak deh, biar gitu. Kalau nggak salah, itu kue putu kan? Bener bang, tahu aja deh. Ada berarti Nun temenin abang di sini. Tapi tak dulu. Bikinin abang kopi dulu deh. Abang ngantuk banget nungguin Mas Adi. Gini nih, abang tuh lupa mulu. Kalau abang mau minum kopi, harus ngapain dulu bang? Ngapain ya? Oh iya, kudunya gue pantun dulu ya. Hai Nun. Apa Mundur bang? patut jalannya mundur. Cakep. Aki-aki mau buntelan. Cakep. Kata abang ngantuk nih kurang tidur. Nun bikinin abang kopi di dalam buntelan. Bisa aja abang. Iya bang. Kalau abang mau bikinin kopi, nanti ayah adukin pakai cinta bang. Ah, bisa aja godain gue tengah hari begini. Udah, ini gua kopi deh. Ya udah bentar ya bang. Bagus bang, kartunya bang. Nggak lama-lama juga sih Mas Ani. Apa gue ke dalam aja ya mesin ya. Bang, Aduh, kartunya bang. ntar deh gue tungguin bentar lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nongol juga lu. Gua Iya, kira tadi. tadi ada urusan di pasar. Kalau gitu lu latihan dulu deh pemanasan. Gua Iya. ngantuk. Mau Siap. kopi dulu. Bang, bang, nih kopinya. Iya, taruh situ nih. Abang, abang, abang ngapa senyum-senyum? Ini, abang lagi perhatiin si Mat Sani. Ih, abang perhatiin Mat Sani, jangan-jangan abang. Masa Mat Sani aja lu cemburuin? Coba lu lihat tuh anak. Itu anak udah gue perhatiin dari kapan tahu. Makin hari gue makin bangga aja sama sifatnya. Udah sholatnya rajin, ngajinya pinter. Lu tau sendiri kan, apanya aja gue ajarin cepet banget diserapin lu. Jelas bang, dia kan keluaran pesantren, wajar begitu mah. Itu dia yang bikin gue makin yakin mau ngasih warisan babe ke dia. Warisan bang? Emang Iya. abang udah yakin? Insya Allah abang yakin. Waalaikumsalam. Bang Hasan ini duduk dulu bang. Nun, tolong bikin kopi lah buat abang. Ya udah, bentar ya. Ngomong-ngomong, abang dari mana aja nih baru kelihatan? Nah, biasa gue mah, kalau bukan dari tempatnya babe dari mana lagi? Oh, terus gimana kabar babe bang? Babe alhamdulillah san, baik-baik aja. Tadi juga babe nanya lu berdua. Katanya kapan lu mau nengokin dia? Udah lama lu nggak nengokin dia. Oh iya, astagfirullah, ayah sampai lupa bang, ayah belum sempet ke sono. Lupa. Iya. Nah, durhaka emang lu. Sama mertua sendiri lu sampai lupa. Iya bang, maklum deh. Tapi ayah ke sono deh bang. Oh iya, mumpung ada abang, ayah mau ngomongin soal warisan. Warisan apa yang lu maksud? Warisan perguruan. Iya bang. Ada apa yang warisannya? Ayah rasa-rasa untuk warisan udah waktunya ya serahin ke Mat Sani. Mau lu serahin ke Mat Sani? Gimana Bentar, Bang? Bang? Gue tes dulu dia. Aduh. Bang, boleh bang. Air rasa cukup bang. Gimana menurut abang? Kemari, kemari lo. Ada yang mau diomongin sama Cak lo. Hitung-hitung nanti ya Mas Sani yang mancang lo. Itu gue gampang bener capek. Ilmu di atas angin, napas di bawah. Jadi begini Mas Sani, gue punya warisan, warisan perguruan. Warisan perguruan? Iya. Untuk warisan, gue mau serahin ke lu. Gue mancang udah setuju. Apa yang kagak salah, Cang? Itu kan masalah warisan perguruan. Apa yang Cang yakin? Ayah kan baru anak kemarin sore, Cang. Jadi lu ngelakuin keputusan gue? Bukan begitu. Masalahnya warisan perguruan, Cang. Ayah berat buat ngurusnya. Udah, kalau gua mancang lu aja udah yakin, lu tinggal terima aja. Lu tunggu sini, gua ambil dulu warisannya. Wadah, kira-kira warisannya apa? Apalagi benda Lagi sakit, Cang. Ayo takut. Bukan apa-apa. Ayo kan baru terima kayak begituan. Mas Adi, ini warisannya. Iya, Cang. Sekarang lu terima deh nih warisan. Udah, apa lagi yang lu pikirin? Lu terima, lu jaga nih warisan. Pede. Kalau itu Cang yang mau. Oke. Gua mohon sama lu, ini warisan jangan sampai jatuh ke tangan yang salah. Lu boleh jaga walaupun nyawa lu taruhannya. Insya Allah, Cang. Ayo bakal jaga amanahnya. Bagus deh kalau gitu. Bangun deh lu, terima tuh warisan. Satu lagi, jangan pernah lu buka kalau belum waktunya. Insya Allah, Cang. Ayo bakal jaga semua amanah yang kita kasih. Alhamdulillah kalau gitu. Ngomong-ngomong, Cang. Ayo ke sore. Ayo pamit dulu dulu ya. Masih ada urusan lagi di pasar. Ya udah kalau gitu. Ayo pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, air ada lega, Bang. Udah. Alhamdulillah kalau gitu. Cang. Ini berhubung deh sore juga. Gue mau nyusul si Mas Ane. Takut kenapa-napa tuh anak di jalan. Kita kan udah lama, Bang, kagak ngopi-ngopi. Urusan ngopi ntar aja bisa kapan-kapan. Bini gue juga udah nungguin di rumah. Ya udah deh kalau gitu. Ayo nggak usah nahan. Udah kalau gitu. Pamit deh. Assalamualaikum. Hati, Bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Jabrik. Bang Jantuk. Bang. Abang-abang semuanya dari mana aja baru kelihatan. Udah lo jangan usah kebanyakan bacot. Yang lo serahin tuh warisan sama gue. Nggak bisa begitu, Bang. Babe udah nyerahin warisannya ke Hasan. Sini. Lo nggak usah ketika gue ya. Lo ambil tuh warisannya di dalam. Nggak bakal tuh warisan diserahin ke lu, Jarot. Lo mau mati di sini. Kalau mati urusan Tuhan, tapi kalau lu urusan gue. Bang, udah bang. Mendingan abang sekarang tolong ke rumah Babe. Ini biar saya yang ngurus. Ayo yakin, abang tolong ke rumah Babe. Dasar manusia biadab lu semua lu. Ada apa maksud kedatangan lu? Sampai nyiksa orang kayak begitu. Lu serahin tuh warisan sama gue. Ternyata masalah warisan, Bang. Bisa-bisanya lu masalah warisan lu sampai nyiksa orang begitu. Banyakan bacot lu. Dari bocah jadi urusan gue. Oh, jadi lu, Bang. Iya. Cepat serahin warisannya tuh gue. Eh bang, kalau masalah warisan aing gua bakal ngasih begitu aja bang. Walaupun nyawa aja taruhannya. Banyak ngomong. Dah. Hei, berhenti lo! Astagfirullahaladzim. Ayo Nun, Hasan, lu gak apa-apa? Lu mundur. Hei, Jarot, Jabrik, Jantuk, dasar lu murid durhaka lu pada. Ini lagi yang tua. Mau apa lu? Mau tuh warisan ada di tangan gue sekarang. Oh, jadi ini masih masalah warisan. Iya. Ayo lu mulai dengerin omongan gue. Main jangkrik di atas papan, pulangnya jalan mundur. Ayo kalau emang ini hari masih masalah warisan, berkata tabak gua bakalan mundur. Dari mana datang itu kalau bukan dari mati turun ke hati. Ini hari jangan kebanyakan cerita. Dan buktiin siapa yang bakal mati. Baik, mungkin ada waktunya gue bikin lu kapok. Kagak ada kapok-kapok di drama warisan. Ayo. Ah, Eh, mau gimana? Masih mau lo sama tuh warisan? iya. Masih mau sama tuh warisan. Baik kalau begitu. Ini hari gue buka aja tuh warisan. Mumpung semua ada di sini. Reis, macan nih. Ambil tuh warisan gua kemari. Gue buka satu-satu. Bekas. Gue lihat nih semua. Ini warisannya. Yang selama ini lu berbutin. Jadi ini warisannya. Tidak seharusnya kita ributin warisan. Apalagi ada pertumpahan darah. Yang seharusnya kita jaga di warisan bareng-bareng. Kita rawat bareng-bareng. Gue nyesel sama lu semua. Gue nyesel sama perbuatan gue. Ah!